Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin jong thusim khat hi ana sei kit tau hitin. I thusim sei ding u ahile, Fairprice a kona kihung ladoh thilha thusim kichat umtah. Nupi khat in achapa chu athi phatna, achapa angai val jeh a, achapa chu alhagao koule ding atina lam ahin, lhagao phalou ana kikoudoh ti kichat umtah le ngainom umtah thusim in sei diu hitan tin, hijeh chun nang jong ka channel a dinga hi vangsetpi a nahung kichop lut jing kha ahi jongle, like le subscribe chu nei bolpi in tia kahin tem nom pen e. Tun eihon jong seitam talou helen athusim chu pandoh tau hite. A story hung kipat patna chun family khat ambulance a athilong u ahung tol u chu hospital alhun lhun uva hin amaho in jong postmortem room a chun atol paipai uvin, wheelchair a chun akoi uvin, punkang chu akhukhum tauvin ahi. Phat chomkhat jouva chun hospital guard teni akihou lhonin, khatpa chun, tua thilong hung tol ho chu iti thi u ham tin adong tan ahile, aloipa in jong, ipi jeh hidem, achatvai jeh u le ajipa in ju adonna, akhamval jeh a accident va ahi. Amaho insung mi chu thi phalouva thise ahi jeh chun, koima in jong adon pouvin, postmortem room a kitol lut ahite tin khatpa chun aseipeh tan ahile, khatpa in jong adonbut pai in ahile, apha e tin khatpa chun asei tan ahile, aloipa in jong, henge, hitobanga thise ho khu amai kha vah bou ahipouve tin anuisat lhonin ahi. Hichun jansot langa hin hiche lai hospital sunga chun nupi khat in hiche hospital sunga postmortem room a achapa athilong koma chun achapa lhagao le kou ding tin achapa chu asuhhing nom val jeh hin kala jadu chu ana bol e. Hiche pet laitah chun doctor ho toh nurse ho themkhat chu postmortem room a chun ahung lut tauvin ahile, postmortem room ahung lut uva chun hiche nupinu jong chun doctor ho chu amu phat uva hin ama jong akinglap jengin, athilbol chu bol theng chai louvin, hiche athilbol chu ahin ngakha tan ahi. Doctor ho in jong nupinu koma chun, ipi nabol ham, hiche laiya hi itima naum ham tin nupinu ex ni chu adong tauvin ahile, nupinu ex ni in jong doctor pa chu aloi lele ahi jeh hin doctor pa koma hin, keiin kachapa lhagao kakoule thei ahi tin doctor ho koma chun asei tan ahile, doctor ho in jong, nachapa athisa chu hiche lai leiset a mi athisa hi alhagao kikoule kit theilou, chule mi athisa athah a ahung hing kit ding chu thil hithei poi, nathilbol chu adih poi tin doctor pa chun asei tan ahile, nupinu ex ni in jong, hiche kathilbol hi nanghon nahe pouve, phat chomkhat neipe tadiuvin kachapa hi kahuhdoh teitei ding ahi, kachapa hi kasuhhing a thakhat na kaumkhom kit thotho dingu ahi tin nupinu ex ni chun adonbut tan ahile, doctor pa jong alung adong tan. Nupinu ex ni koma chun, nachapa hi athi ahitan, iti nasuhhing thei kit ding ham tin atahsan lou jeh uva chun nupinu ex ni chu ana puidoh tauvin ahi. Nupinu jong adasasa apuidoh jou uva chun hiche lai hospital sung chu athip lha jengin, jansot nunga hin guard teni jong achangseh lhon a chun aum lhon tan. Hiche athil gat lhon na chu achom cheh in atou lhon in, amani jong hitia atou lhon lai chun guard khat pa in aumna kom lah a mi che lele gin khat chu ahin jah e. Phat chomkhat jou a chun, hiche aumnau hospital sunga chun, numei khat apen git chu guard pa in ahin ja tan ahile, guard pa in pen git ajah jou jou a chun, hospital sunga chun alut in ahile, hospital sung alut lut na chun, guard pa in jong room ho chu acheck cheh in, hiche room ho acheck jou a chun, aumna lunglai tah a numei khat chu ahung peng in ahile, guard pa jong akinglap jeng in, hichun ama jong aga akinunghei in ahile, akinunghei toh kitoh chet na chun, hiche pen git ana jah chu imacha amu kit tapon ahile, ama jong alungdong tan. Hijou a chun, guard pu jong kicha sasa in, aumna nung langa chun ahung phei tan ahile, ahung phei jou jou a chun, postmortem room langa numei khat apen git chu ama in jong ahin ja tan. Hichun guard pa in jong ol ol a chun postmortem room langa chun ache phei in, hiche lai a hi koinu um ham tin guard pa chun asei in ahile, guard pa in asei toh kitoh chet na chun, hiche numeinu pen git jong chu athah a hin ahung peng kit jin ahile, guard pa jong alung adong tan. Ol ol a chun ache phei phei in ahile, postmortem room aphah phah a chun, hiche kah git chu postmortem room sunga hiche thilong akikoina a chun, guard pa hin thil git chu ahin ja tan ahile, guard pa jong alung adong in, hiche postmortem room chu ahong in, ahon jou jou a chun, postmortem room lah a thilong pona ana kikhukhum ho chu ama in jong aban vet peh in ahile, hiche pet na chun anung lai tah a mi khat ahung din tobang chun ahen. Hichun guard pa jong aga kinunghei in ahile, anung lai tah a numei khat toh anu apa, amaho thum ana um chu guard pa in ahin mudoh tan ahile, hiche insung mite chu khatcha chu avet ngamsam jong ana um tapouvin, amaiho jong ana chen lah lah jeng in, amit ho jong chu vet ngamsam ahi tapon ahile, guard pa jong akicha val in ha pen pen a chun apeng in ahile, hiche apen toh kitoh chet na chun, hiche a guard pa aloipa chun, aloipa apen git ajah phat na hin, aman jong aloipa pen git na lang chu ol ol a chun adel phei in ahile, guard khat pa jong postmortem room alhun lhun a chun, aloipa pen git ajah jeh hin postmortem room lah a thilong pon bang ana kikhukhum ho chu ama in jong ban neicha chun avet in ahile, aloipa keng toh adoh le le chu ahin mudoh tan ahi. Hichun guard pu in jong hiche aloipa keng toh tobang amu chu aga hodoh in ahile, koima dang ana hipon, aloipa thisa a amai chen dehduh jeng, asangkhol ho jong chen dehduh jeng chu ahin mudoh tan ahile, guard khat pa jong akichat val jeh chun apeng in ahile, hiche pet na chun anung lai tah a hiche aloipa chu amai chen dehduh a, atahsa ho jong vet ngamsam hilouva ana chen lhah jeng chu guard khat pa in ahin mudoh phat na chun, guard pa jong akicha behseh jeng in, hiche lai room sunga kon a chun hung jamdoh ding atin ahile, ajamdoh got lai tah hin, hiche aloipa guard pa chun aloipa hi akeng a chun aman in, hiche postmortem room a chun melse tah ahin, aloipa guard khat pa chu ana that pai pai tan ahi. Hiti chun nikhat jouva hin nupinu Aksini jong chu a in uva hin ana kap kap jeng in, achapa angai val jeh chun insunga chun kap pum a hin achapa chu asam asam jeng in ahi. Hiche pet na chun anu toh asopipa Vicky le asopinu Jenny ahung in, hiche nupinu Aksini chu amaho in jong alhamon uvin, hiche pet na chun nupinu Aksini in jong achapa angai val le achapa beihel a hinkho aman jou lou dan chu anu le asopipa Vicky le asopinu Jenny kom chun asei in ahile, Hiche pet na chun asopinu Jenna in jong hiche thu chu achesa ahitan, achesa chu ikou kit thei lou u ahi. Tun ichapau hi ngai lheh jongleu hen iba ilo diu ham? Athisa chu akile kou kit thei poi tin aunu chu alhamon uvin, hitichun amaho insung mi chu ol ol a chun ahung kidaito uvin ahile, nupinu Aksini jong chu anui nomlou sasa ahin, asopite jeh le anu toh asopinu jeh chun ahung nui hamham tan ahi. Amaho jong hitia kipah tah a ana um u chu phat chomcha bou ana hitai. Amaho jong nilhah lang ahi phat na hin an chu akineh tauvin, an aneh jou jou uva hin a room cheh u chu akijot tauvin ahi. Hitia a room cheh akijot nauva nomtah a imut lai uva hin, jankhang lang a chun hiche a insung uva chun nupinu Aksini in achapa gin ahung ja tan ahi. Hichun nupinu Aksini jong ahung thoudoh in ahile, achapa in, "Henu, henu," ati gin chu a insung lah uva hin aja tan ahi. Hichun nupinu Aksini jong ahung kithoudoh in, achapa in "Henu" atina lang chu ama in jong ol ol a chun ajon phei in ahile, hiche achapa in "Henu" ana ti a ana sap gin na lang chu aphah phat na chun, aman jong agal lang khat chu aga ven ahile, agal lang khat na achapa chu a imudoh tan ahile, nupinu Aksini jong achapa amu vah phat na chun akipah behseh in, achapa chu aga kouvin, aman jong ajot phei ding atin ahile, hiche pet na chun achapa jong chu hiche insung lang a chun alhai phei in ahile, nupinu in jong achapa alhai phei na lang chun ol ol a chun ajon phei in, achapa chu adel phei peh in ahile, achapa ana del phei chu achapa mun khat a ana kinga tan ahi. Hichun nupinu Aksini in jong achapa chu aga nai phei gon ahile, achapa anai phei got laitah ahin, achapa chu athah ahin ahung lhai phei kit tan ahi. Hichun nupinu Aksini in jong achapa chu amu lou phat na hin, achapa chu amin in asam tan ahile, achapa amin a asap sap ma hin, achapa in jong in noi langa kon a chun, "Henu, henu, hung suh o, noi langa hin kou me," tin achapa chun ahin sei tan ahile, nupinu in jong hiche achapa in ahin sapna langa chun ol ol in ache phei in, hiche achapa in asapna lang gin chu aphah phat na hin, ama in jong asam thah kit in ahile, achapa chun ahu mong mong pon. Hiche aumna keng lah chu ama in jong ave le len ahile, hiche aumna keng lah avet vet na chun achapa kitchen langa alhai phei chu nupinu Aksini in jong ahin mudoh tan ahile, hiche phat na chun nupinu Aksini in jong achapa alhai phei na lang kitchen lang chu ol ol in ajon phei in ahile, ichan ham aphah jou chun hiche achapa kitchen a ana um chu ahin mudoh tan ahi. Nupinu in jong achapa chu ave ven ahile, achapa in ama anung ngat na, hiche anung ngat chu amu mu a chun, nupinu Aksini in jong achapa chu anai phei phei in, achapa umna aphah aphah a chun, achapa chu akhut a hin aga tham in ahile, hiche akhut a ana tham chu avot lha jeng in, atahsa chu amun deh duh jeng tan ahile, nupinu jong akeng lap jeng in, hiche pet laitah a chun achapa chu ahung kihei in ahile, achapa ahung kihei tuh kituh chan a chun, hiche achapa ana hisa a ana del le le chu koima dang ana hi tapon, thilha jot chu ana hi tan ahi. Achapa amel avet na, hiche achapa mel chu amai mun dai duh jeng, meiya kihal tabanga amai achen lhah jeng chu nupinu Aksini in ahin mudoh phat na chun, ama jong ha pen pen a hin apeng in ahile, hiche apen toh kituh chet na chun, hiche achapa a ana gel chu amang pai pai tan ahi. Hijou jou a chun, a inkote uvin jong ama pen gin chu ajah phat uva hin, hiche nupinu Aksini umna lang chu asopinu, asopipa le anu chun ahung kidel det tauvin ahi. Hiche pet na chun nupinu Aksini umna chu a insung mi anu le anao toh asopinu ahung lhun lhun uva chun, asopinu Jenia chun aunu chu ahoupai in, ipi nati ham? Itima hibanga chu hung peng nahi ham, tin aunu chu adong tan ahile, aunu in, ima ahipoi. Mo a hiche laiya hi kakithol lhuh kha a kahung pen ahibouve, tin nupinu Aksini chun a inkoteu chu aseipeh tauvin ahi. Hijou jouva chun nupinu Aksini anu in jong Aksini koma chun, nalel val jeng tai, jan kicholdo tan, tin amaho in jong asei jou jouva chun a room cheh u chu akijot tauvin ahi. Aksini vang hiche achapa bou chu agel agel jeng tan, hiche achapa ana agel a, atahsa athama ahitabanga ana um chu ama in agel in ahile, apuna lheh jengin, hiche pet na chun alunggel a chun thil khat hi ahung kilangin, ama jong nommo tah a chun a imut tan ahi. Ahin, hitia a imut laitah a chun a insung uva hiche nupi khat toh achanu, apa, amaho lhagao chu a insung uva chun ahung lang pan tan ahi. Jan a imut nop laitah uva hin nupinu Aksini asopinu Jenia vang chu a room sungin akijamin, ama vang a imu thei tapon, aunu apen a kona chun imu thei louvin alupna chunga chun lekha asimin, nomtah in aum umin ahile, hiche pet na chun apon ol ol a ahung kikailhah chu Jenia in jong ahin hetan ahile, hiche apon kikailhah chu ama in jong imacha gel phalou helin, apon chu akikaitou phat kit in, akisil thah kit in ahi. Hiche akisil jou jouva chun athah a chun apon chu ol ol in ahung kikailha kit in, Jenia in jong apon chu aven ahile, apon anoi langa ana um kit phat na chun ama in jong lungdong tah ahin, apon chu akikaitou kit in ahi. Aman jong lekha asim lai chun angai bang ahin, apon chu ol ol in ahung kikailha kit in, hiche pet na chun apon noiya kona thil khat ahung vah phei pang a chun ahen. Hichun Jenia in jong apon chu olchan aphongdoh in, apon noi chu aga ven ahile, apon noi avet toh kitoh chet na chun apon noiya hiche ahung vah phei chu imacha dang ana hipon, hiche lhagao phalou numei khat athisa a, amai mun dehduh jeng, amai chenlha jeng, amai jong chu meiya kihal tabanga ana chenlhah jeng chu Jenia in ahin mudoh tan ahile, ama jong akingval in, pon chu apailha jeng tan ahile, pon apailhah toh kitoh chet na chun hiche pon noiya ana um chu ana um kit tapon ahi. Hitia aum phat na chun Jenia jong akicha val in a room sunga kona jamdoh ding atin ahile, ajam got laitah ahin, hiche a room kot chu ahong but mong mong tapon, ama in jong itobanga apen a achup toh athu vang a chun a inkote uvin jong ana japha himhim pouvin ahi. Akhat langa ama jong hitia kicha tah a aum pet na chun alupna noi poh lah lah a ahung kithin lah lah jeng chu Jenia in jong ahin mudoh tan. Hichun Jenia in jong hiche alupna noiya um chu ama in jong aven ahile, alupna noiya, pon noiya ana munu chu alupna noiya ana um ahi chu ahin hetoh tan ahile, Jenia jong akicha val in a room sunga kona kot chu abeng beng in ahinla, hiche a room abeh git chu toh apen git himhim chu anu le aunu in jong, asopipa in jong ajahpi pon ahi. Jenia jong kicha tah a aum pet na hin a room sunga light ho chu ahung phe jap jap tan ahile, Jenia jong akichat val jeh chun, ama jong itobanga apen vanga chun, hiche apen kit la, a inkoten ajahpeh lou jeh chun, ama jong bol ding hevah louvin aum den tan ahile, hiche pet na chun, a insunga light jouse chu ahung thi tap tan ahi. Hijou jou a chun, Jenna jong kicha tah a aum pet laitah ahin, a room sunga light ho chu ahung vah tan ahile, hiche amasang laitah a numei khat, anu apa toh, amai ho jong vet ngamsan hilou, ati pumpi a, chenlha jing le monlha jing chu ahin mudoh phat ahin, Jenna jong akicha valin, hapen a chun apengin ahile, apenna lam a chun, khohelouva hin alhu pehpeh tan ahi. Akhat langa, Jenna anu jong a imut nop laitah ahin, hiche anop lu noiya thil khat chu ahung puh kit tan ahile, hiche thil puh kit na chun, Jenna anu jong chu ahung khangdoh tan ahile, alupna noiya thil puh kit chu ahin ja tan. Hichun Jenna anu jong alupna chunga kona chun, hiche alupna noiya thil puh kit chu ama jong ahet jeh chun, alupna chunga kona hin, alupna noi chun aga dah suh in, alupna noi chu aven ahile, alupna noiya numei khat, amai mun dehduh jing, hiche ati pumpi a monlha jing chu ahin mudoh tan ahile, Jenna anu jong akichat val jeh chun, aman jong apon chu akikhu khum loi chelin, thipchetna chun, haipoh ngam lou hile hin pon chu akisil chah khet tan ahile, hiche pet na hin, alupna noiya kona khut khat mun dehduh khat, alupna noiya kona hin, ol ol a chun ahung doh in, Jenna nu chu apon pum a chun ahin khoi tan ahile, hiche vot dehduh, mun dehduh chun, Jenna nu apon chung ahin khoi chu, Jenna nu in jong ahin het phat na chun, apon chu hodoh ngam lou sasa ahin, apon chu aga hodoh tan ahile, apon ahodoh doh chu kitoh chetna chun, hiche khut keu mun dehduh chu ahin mudoh tan ahi. Hichun Jenna nu jong akichat val jeh chun, hapen a chun apengin ahile, apen toh kitoh chetna hin, a room sunga light jouse chu khut khat na chun ahung thi gam tan ahile, Jenna nu jong akichat val jeh chun hapen a hin apengin, khohelou a chun ama jong alupna chunga chun aum den pehpeh tan ahi. Akhat langa, nupinu Aksini asopipa Vicky jong a imut nop jing lai hin, a room kot ol ol a ahung kihon kit chu, hiche Vicky in jong ahin het phat na chun, ama jong ahung kithoudoh in ahile, a room kot kihongsa a ana um chu ahin mudoh tan ahile, Vicky jong hiche alupna a kona chun ahung kumlha in, hiche akot chu khah ding atin ahile, akhah got laitah ahin, a room kot chu pohlah in ahung kibon tan ahile, Vicky jong a room kot pohlah a ahung kibon phat na chun, ama in jong a room kot hon a, tol lang chu vet ding atin ahile, a room kot chu ahong but mong mong tapon, ama in jong athanei sun ahin, a room kot chu hon ding atin ahile, a room kot la ahong but mong mong tapon, hiche pet laitah a chun, anung laitah a mi adin banga chun ahen. Hichun Vicky jong akinunghei in ahile, akinunghei toh kitoh chetna chun, anung laitah a nupi khat toh, achanu toh ajipa, maimun dehduh jing, atahsa ho jong vet ngamsan hilou chu, ama in jong ahin mudoh kit tan ahile, Vicky jong akicha val in, a room kot chu boh hong tho ding atin ahile, ama in jong a room kot aboh hong got laitah a chun, a room kot chu aboh hong but mong mong tapon. Hichun Vicky jong akichat val jeh chun, a unu Jenna le anu chu akou kou jing tan ahi. Akhat langa, hiche ho jouse chu nupinu Aksini in vang asopipa pen git himhim chu ana jahpeh pon ahi. Hiche pet na chun Vicky jong a room sunga aum a kicha tah a atou lai chun, anung lang chu ahung vot lha jing tan ahile, Vicky jong kinunghei ding ati laitah a chun, hiche khut keu mun dehduh chun Vicky hi a-oi chu ahin thampeh tan ahile, hiche chu Vicky in amumu phat na hin, ama jong akichat val jeh chun hapen ahin apengin ahile, apenna lam a chun a room sunga light jouse chu ahung phe japjap in, hiche pet na chun a room sunga mi thum ana din chu ama in jong ahin mudoh kit tan. Hichun Vicky in jong ave phat ahile, light ahung pet toh kitoh chet na, hiche mi thum chu ana din ji chu ahin mudoh tan ahile, Vicky jong akicha val in, alupna chunga jam ding ati le la amasang laitah a, hiche mi amu chu amasang laitah a adin jeh chun ache thei tapon ahi. Vicky jong hitia aum laitah a chun light chu kiningchang louvin ahung thidap jeng tan. Hiche pet laitah a chun light chu ahung vah thah kit in ahile, amasang laitah a numei khat amai mun dehduh jeng, hiche nu chun amasang laitah a ana din a, ama ahin vet chu amu phat na hin, Vicky jong akicha behseh jengin, hapen a chun apengin ahile, apenna lam a hin, hiche a room sunga chun khohe louvin akijam pehpeh tan ahi. Akhat langa nupinu Aksini jong alupna chunga chun imu louhel in aum um jeng tan. Hiche athilmu, achapa ana hisah a ama in kinem tah a ana del chu, achapa ana hilou amu chu ahin geldoh tan ahile, ama jong kicha tah a chun pon hi akisil khum tan ahi. Jankhang langa chun Aksini apon jong chu ol ol in ahung kikai lha tan ahi. Jingkhong vah vah a chun Aksini jong ahung kithoudoh in ahile, anute le asopinu asopipa amu lou jeh a chun, ama jong ol ol a chun kitchen langa chun ahung phei tan ahile, kitchen a anu chu ahin mudoh tan ahi. Hichun Aksini in jong anu chu aven ahile, anu in hiche kitchen a sasil ana neh chu ahin mudoh tan ahi. Hiche pet laitah a chun hiche asopinu Jenia jong chu ahungin, anu sasil neh chu ahung kichopi tan ahile, Aksini in jong hiche ho jouse chu amu phat na hin, anu le asopinu chu ahoupi in ahile, asopinu le anu in ahung hou phat na chun, opi leplup mai hin, sa kaducha e, sa kaducha e, kagil akel e, tin Aksini chu ahin donbut tan ahile, Aksini jong anu le anao sunga lhagao phalou alut ahi chu ahin he tan ahi. Hichun Aksini jong akichat val jeh a chun asopipa room achung langa chun alhai touvin, asopipa room kot aphah phah a chun ama in jong aga hongin ahile, asopipa in mengcha thisa ana neh chu Aksini in jong ahin mudoh tan ahile, Aksini jong akicha val in anaopa chu ahoupin ahile, anaopa in ahin houpipi a chun opi luplup mai hin, a-o chu double a um bang ahin, a-unu Aksini chu ahin houpi tan ahi. Hichun ama in jong athilbol khel jeh a anu le asopinu asopipa chunga achu hi chu ahin geldoh tan ahile, ama jong hiche chu ahin geldoh doh ahin, aganna thei lam ahin, insunga kona chun guhthim cha ahin ahung jamdoh in, hiche aloipa doctor pa kom lang chu ajon tan ahi. Ama jong doctor pa umna hospital alhun lhun a chun doctor pa kom ahin Aksini in jong hitin asei e, ka insung uva hin lhagao phalou hon ka insung uva hin kanu le kanao toh kasopipa sunga hin lhagao phalou alut gam tan. Tua hi i kati ding hitam, tua hi i kabol a pha ding hitam, tin Aksini chun doctor pa koma hin asei tan ahile, doctor pa in jong, ipi nasei na ham, ipi dinga hitabanga chu thu nasei ham, tin Aksini chu adongle tan ahile, Aksini in jong doctor pa koma chun hitin ahung sei e, hiche kachapa athi masanga chun Nikhat hi keiho jong kaga vahdoh lhonin kachapa chutoh highway a kaum pet lhon ahin, kei chu mi in eihin call in, mi in eihin call pet na chun kachapa chu kanunga chun akichem chem jengin, ken jong phone chu akhoh jeh val jeh chun phone a chun mi toh kakihouvin ahile, hiche pet na chun kachapa in abul akichepna chu hiche highway noi langa chun ahung lelha tan ahile, hiche kachapa in highway noi langa hiche abul alelhah phat na chun kei chu eihin tu in, hiche abul lelhahna lang chu akoh in ahile, ken jong donse lou a chun kakolbol chu akhoh val jeh ahin, kakolbol joh chu kathupi sah in kachapa chu kana donda in ahile, kachapa chun avel a chun akhut ahin kei chu eihin khoi kit in, hiche anoi langa thil lelhah chu eihin seipeh gon ahile, ken jong donse lou a chun hiche kachapa thusei chu lahpeh loi helin call chu kabol thim thim in ahile, hiche ka call kabol pet na chun kiningchang lou a hin kachapa chu ahung peng tan ahile, kachapa peng git kajah jah a chun kei jong ka phone chu kathat loi chelin, hiche kachapa peng gitna lang chu kaga ve tan ahile, hiche kachapa peng gitna chu imacha dang ana hitapon, hiche highway lhanga kol chu ana hitan ahi. Hiche kol a chun hiche kachapa kichepna abul jong chu kamu in, hiche abul chu kavet na ahile anoi langa kol sangtah um chu kahin mudoh e, ahin kachapa chu kamu mong mong pon. Hiche phat na chun kei jong kachesuh in, hiche kol chu kave in ahile, kachapa akitah lhah ahi chu kahin mudoh tan ahi. Hiche a kachapa athi phat na chun kei jong lungna tah ahin, niseh le kakap kap jengin, hiche kachapa kangai val jeh a chun hiche themgao ho khat koma hin kei jong kana che tan ahi. Hiche kache a chun themgao nu koma hin ken jong kachapa lhagao hi neile koupi in tin themgao nu koma chun katao tan ahile, hiche themgao nu chun athisa akikou le thei ngai poi, eitipeh phat na chun kei in jong hiche themgao nu in mi adamlou asuhdam thei a, hiche athilbol ho jouse chu kamu jeh a chun kei jong themgao nu koma hin kakiphin in, hiche kachapa eikou le peh ding ahin katao tao jeng tan ahile, themgao nu in jong henge, alampi khat vang chu aum in ahinla, hiche hi nabol ding chu ahile, nachapa alhagao ahung kile jongle nachapa bang bang hitalou ding, nachapa nidanga ana um bang banga um talou ding ahi tin kei chu eiseipeh tan ahile, kei jong kachapa ahin a eihoupi thei hih jongle ama toh kaumkhom jing le tin themgao nu thusei chu kana nom tan ahi. Hiche jan mama a chun hiche lai hospital sunga kachapa athilong koma chun ken jong kachapa chu kangai val jeh ahin alhagao kou le ding tin themgao nu in eiseipeh bang banga chun kabol tan ahile, hiche kabolna lah chun thilong tamtah jong ana um in, kathilbol chu chainai lou hela kana hai jeh ahin, hiche kaumna kom lah a thilong tamtah ho chu hiche ho lhagao phalou ho joh chu kana kikoudoh tai tin doctor pa koma chun aseipeh tan ahile, doctor pa jong akicha lheh jeng tan. Hichun aloinu Ekseni koma chun tua hi ipi ti ding hitam tin Ekseni chu adong le tan ahile, Ekseni in jong hiche lhagao phalou ana nodoh jinu in ama bouseh in hiche lhagao phalou ho hi asuhmang thei ding ahi tin Ekseni in jong doctor pa koma chun aseipeh tan ahile, doctor pa in vang hichan chu kei doctor kahi jeh in kakithopi tan, tua vang hi kakithopi theilou ding nahitai tin Ekseni chu aseipeh tan ahile, Ekseni in jong adonbut pai in, henge, hichan chu doctor nahi a nakithopi nan ahinla, tua hi loi hina jal a nakithopi angai e tin Ekseni chun doctor pa chu aseipeh tan ahi. Hiche phat na chun doctor pa jong anomda thei tapon. Aloinu Ekseni in asei chu anoppeh tan. Ekseni in jong, tujan mama ahi, hiche lhagao phalou nodoh jinu, themgaonu koma hi iche ngai tai tin, amani jong hospital a kona chun ahung kipatdoh lhon in, themgaonu umna lang chu ana jon lhon tan ahi. Amani jong themgaonu umna alhun lhun a chun, Ekseni in jong themgaonu koma chun, hiche a insung uva athilsoh jouse le hiche achapa alhagao akou gotna langa lhagao phalou ana kikoudoh ahi jong chu abonchan aseipeh tan ahile, themgaonu in jong hiche asei chai masang a chun, hiche nathilbol jouse chu ken kahet gamsoh ahitai. Nathilbol chu nabolkhel mongmong e, tua hi lhagao phalou nakikoudoh ahitan. Hiche nathilbol chu nabol lhinga ahile, lhagao pha nakikoudoh ding ahin, ahinla hiche nathilbol chu bollhing lou hela nakoi ji ahin, lhagao phalou nakikoudoh joh ahi e, tin Ekseni chu aseipeh tan ahile, Ekseni in jong hiche athilbol khel ho chu ama in jong kahetna kabol ahipoi tin themgaonu chu aseipeh tan ahile, themgaonu in jong adonbut pai in, kaseisa hilou ham? Hiche thil nabol ding chu thil hahsatah khat ahi tin kana seipeh hitalou ham tin, hiche Ekseni chu aphoh jahjah jeng tan ahi. Hichun themgaonu in jong Ekseni koma hin, hiche lhagao phalou nakoudoh ho khu atha u jong ahat thei lheh jengin, asuhmang ding dan jong ahat lheh jenge tin themgaonu chun aseipeh tan ahile, Ekseni in jong themgaonu koma chun ngaidam akithumin, hijoujou jouva chun a insung mite, anu anao, asopipa, ahinkho a risk ahi phat na chun themgaonu koma hin atao tan. Hiche lhagao phalou ho anodoh ding a chun themgaonu koma chun atao tan ahile, themgaonu jong hiche Ekseni ahatao val phat na chun Ekseni tao chu ana noppeh tan ahi. Hiche phat na chun themgaonu in jong, tu petpet na hi na in lang u ijot lou le na inkote u jong hiche lhagao phalou ho in athagam ding ahi tin themgaonu chun asei tan ahile, hijoujou jouva chun Ekseni in jong, henge, tu petpet in kipatdoh tau hite tin, amaho jong aumnauva kona chun hiche Ekseni te in lang chu ajon tauvin ahi. Akhat langa Ekseni asopipa Vicky jong kitchen langa chun ache phei in, kitchen alhun lhun a chun chemcha khat chu akilah in, ama in jong hiche chemcha a chun a-oi chu asun tan. Asut joujou a chun avel avel in asun sun jengin ahile, ama jong hiche a-oi sutna a chun ana thi paipai tan ahi. Akhat langa themgaonu tho jong Ekseni te in alhun lhun uva chun kot chu aga hong uvin ahile, kot ahung kitoh chet uva hin a insung uva Jenna in anu chemcha a ana doi chu amaho in jong ahin mudoh tauvin ahile, apetpet na chun hiche themgaonu chun jong hiche Jenna chu ahoh in, ahoh joujou a chun Jenna in jong achemcha kichoi chun alol chu aki-at tan ahile, Jenna jong hiche alol a-at at na chun ama jong athi paipai tan ahi. Hichun themgaonu in jong Jenna nu chu thao achap khum tan ahile, Jenna nu thao achap khum khum a chun Jenna anu in jong kho chu ahin he tan ahi. Hichun Jenna anu in jong aumna chu aven ahile, achanu thilong toh aumna kom laitah a achapa thilong amudoh phat na chun Jenna anu jong hakaka in akap tan. Hiche pet na chun themgaonu in jong Ekseni chu ahoupi in, tu petpet na hi hiche hospital sunga lhagao phalou nana kikoudoh lutna a operation room a chun hiche thilong ho hi hiche thao nachap khum lou le alhagao kithat thei lou ding ahi tin Akseni chu aseipeh tan ahile, Akseni in jong hichu aseisei phat na chun ama jong anom tan. Hiche pet na chun themgaonu in jong Akseni koma hin hiche thao hi thao maimai ahipon, hiche thilong ho chu nachap khum khum teng le bou alhagao hi kithat thei ding ahi tin Akseni chu aseipeh tan ahi. Hijou jouva chun themgaonu in jong doctor pa chu nakiven tup lhon na ding ahin khi khat chu apetan ahile, hiche khi chu doctor pa in jong Akseni chu pen tin Akseni chu apehsah tan ahi. Hichun themgaonu in jong hiche khi hi nakichoi laiseh a, hiche lhagao phalou ho in nasuhkhah thei lou ding ahi tin themgaonu chun aseipeh tan ahi. Hijou jouva chun aganna thei lam ahin Akseni le doctor pa jong hospital lang chu ajon phei lhon tan ahi. Hichun themgaonu in jong thil angaicha ding jouse chu Akseni anu koma hin athumin, athum jou jouva chun hiche a insung uva chun phui hi asam pan tan ahi. Akhat langa Akseni le doctor pa jong car a ache jing lhon lai chun hiche amasang lang uva rutlai lungtah a hiche lhagao phalou ana kikoudoh ho amaho thum chu rutna chun ana ding tauvin ahile, hiche doctor pa in jong agari tol chu atol hat val jeh ahin kham man talouvin atat lhon tan ahile, atat lhon jou jouva chun hiche highway lailung tah a ana ding ho, atah kha ho chu doctor pa in jong aga ve kit in ahile, hiche atah kha ho chu imacha tilou hela, hiche highway lailung tah a ana din chu amudoh phat na hin doctor pa jong akicha behseh jing tan. Agari chu hatol thei chan ahin atol hat in, anahna a chun jan khangkim lang ahin hospital chu aga lhung lhon tan. Hichun amani jong hospital sung aga lut lhing kon lhon ahin, hiche lhagao phalou ho chun hiche doctor pa chu akeng ahin, anung langa chun ahung lekai kit tauvin ahi. Hiche phat na chun Akseni in jong doctor pa chu kithopi ding atin ahile, doctor pa in, kei neidon hih in, nathilbol ding joh chu gakibol tan tin doctor pa chun apendoh thun Akseni chu asol tan ahi. Hichun Akseni in jong doctor pa chu huhdoh ding ati vang ahin, ahuhdoh theilou ding phat na chun hospital sung langa chun alhailut pehpeh in postmortem room chu alhun lhun ahin, ama in jong room chu akot a aga hong in ahile, room sunga thilong ho pon banga ana kihukhum ho chu ama in jong ahin mudoh tan. Hichun ban neicha ahin thilong khat chu pon chu aga hohdoh in ahile, ahohdoh toh kitoh chet na chun nungah khat atahsa pumpi a amai ho jong chenlha jing chu ahin kihohdoh kha tan ahi. Hichun Akseni in jong agana thei lam ahin, themgaonu in asei banga chun athao kichoi chu hiche nungahnu thilong chunga chun hiche thao chu achapkhum tan ahile, achapkhum toh kitoh chet na chun hiche aumna kom laitah a hiche numeinu thao ana chapkhum nu chu ahung ding tan ahile, Akseni jong akicha lheh jeng tan. Hiche pet na chun themgaonu in khi ana peh chu ahin geldoh tan. Aman jong asatdoh in, hiche lhagao amasang laitah a ding chu avetsah tan ahile, hiche avetsah toh kitoh chet na chun hiche lhagao phalou chun Akseni chu atongkha thei tapon ahi. Akhat langa Akseni in hiche thao asun khumkhum a chun themgaonu in jong hiche numeinu lhagao chu mei chun ana halmang paipai tan ahi. Akhat langa Akseni in jong hiche thilong ho lah a thilong khat chu pon chu aga hodoh kit tan ahile, nupi khat mama, atahsa pumpi a chenlha jing chu ahin mudoh kit tan. Hichun Aksini in jong athao kichoi chu achapkhum kit tan ahile, achapkhum toh kitoh chen a chun, angai banga chun amasang laitah ahin, hiche lhagao phalou chu ahung ding kit tan ahile, Aksini jong akicha lheh jengin, hiche pet laitah a chun hiche lhagao phalou jong chu meikong a hin ahung mang paipai tan ahi. Hichun aman jong akom laitah a thilong khat mama chu apon chu ahodoh kit in ahile, apon ahodoh toh kitoh chen a chun, upa khat, atahsa pumpi a chenlha jing chu ama in jong ahin mudoh kit phat ahin, thao chu achapkhum kit tan ahile, achapkhum toh kitoh chen a chun, hiche tehsepu lhagao vang chu aumna kom laitah a chun ahung ding tan ahile, Aksini jong akicha val in, hiche lhagao phalou chu ama in jong akhi choi chu avetsah kit in ahile, hiche akhi choi chun avetsah jou jou a chun, hiche lhagao phalou jong chun Aksini chu atongkha thei kit tapon ahi. Hiche pet laitah ahin, hospital sunga light ho jouse chu achamcham ahin ahung phe japjap tan ahile, Aksini jong akichat val jeh chun, aumna a chun thipchet ahin umchah kit tan ahile, hiche pet laitah ahin, amasang laitah a light ahung phet toh kitoh chen a, hiche lhagao phalou ana kikoudoh ho, amai mun dehduh jeng, atahsa pumpi a chenlha jeng chu ahin mudoh phat a chun, Aksini jong akicha val in, hapen a chun apeng in ahile, apen toh kitoh chen a chun, hiche lhagao phalou ho jong chu mei a hin akachai gamhel tan ahi. Hijou jou a chun, hospital sunga light ho jouse chu aphe japjap ho jong ahung phagam tan ahi. Hichun Aksini jong aumna chun akaplha jing tan, ama jeh a asopipa le asopinu, aloi ngaitah doctor khat athi jing chu ama in jong agel in ahile, apuna lheh jengin, athilbol chu akisih lheh jeng tan ahi. Hiche pet laitah a chun, aumna kom laitah a achapa in henu ahin ti kit chu ama in jong ahin ja tan. Hichun achapa in ahin sapna lang chu ama in jong aga ven ahile, achapa in, Henu, ipi dinga kap nahim? Kei hi athi kahi tan. Hiche lai leiset a hin nang komin um nom lheh jongleng um thei taponge. Ajeh chu hiche lai leiset a hi athi kahi tan. Hung kile kit nom jongleng kahung kile kit thei tapon. Nang jong kahin ngai lheh jenge, tin anu chu aseipeh tan ahile, anu in jong achapa thusei chu apuna lheh jengin, achapa koma chun ngaidam hi akithum tan ahile, achapa in jong, Henu, nang ngaidam thumna ding aumpoi, tin achapa chun adonbut tan ahi. Achapa in adonbut jou jou a chun achapa jong chu amang paipai kit tan ahi. Hiche nikho a kona chun Aksini jong lungleng vai tah le lungthom hao tah in aum tan ahin, anu adam nalai jeh chun anu jal a chun ana kipah hamham in ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi Fair Price a kona kihung ladoh ahi jeh in, angaina jong akivat lheh jeng ding ahin, hijongle ana kigel them u hite tia kahin tem nom pen uve. Chule a story hi asao jong asao lheh jengin, Aksini in hiche themgaonu thusei chu ana ngai le, asopinu le asopipa hinkho jong ana thi lo lou ding ahi. Ahin, themgaonu thusei ana ngai louva, ama in achapa angai val jeh a, ati lam jenga ana bol jeh chun, asopinu le asopipa jong ana thi lo tai. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Angai jouse nabonchauvin kipa thu kahin sei. Nabonun mangpha.